Cia, Jack, cia. Cia, Jack. Hei, cepat, cia. Ayo, Jack. Cia. Oke, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Awas, jang talewat le. Ya. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, selamat pagi, Utu. Selamat pagi samua. Apa kabar? Ada bae-bae. Kabar hari ini, puji Tuhan, baik-baik. Sehat-sehat. Sehat, kuat, diberkati, diberikan kekuatan, diberikan nafas kehidupan. Sehat walafiat, ya toh. Walaupun cuaca sedikit mendung. Mendung. Cuaca pe muka saat ini muram. Muram. Tidak berseri-seri dia. Awan hitam menutupi matahari. Tapi jangan kita terpancing dengan cuaca. Ya. Biar jo ikang mujair boleh ngoni pancing. Mar cuaca jangan. Jang ngoni pancing. Iya. Pancing-pancing laeng boleh. Ya toh? Pancing marah boleh. Karena bilang pancing, pancing keadaan dang. Oh. Karena bilang pancing marah, pancing boleh. Iya. Pancing marah boleh ndak? Iya. Ada juga kalau opa-opa, om-om bilang pancing makang. Oh iya. 1 gram. 1 gram. Serta 2 gram sudah. So bukang pancing makang, pancing kata-kata. Depe lama serta so 5 gram, maka dia akan pancing bakalae. Iya. Pancing emosi. Persalahkan pala. Kiapa pala pe got? Ngana tinggal situ jo. Pancing emosi, ya. Maka terjadilah pertengkaran. Iya. Nah. Lantaran sekarang dia pe dong bilang itu, tingkat kriminalitas so semakin tinggi. Gara-gara katu itu. Dan yang terjadi itu apa? Kriminalitas, kebanyakan anak-anak remaja. Remaja, anak muda. Engkau masih anak sekolah. Ya. ABG dorang bilang, angkatan babe gue. Jadi pagi-pagi bagini bersyukur torang so bangun dengan tubuh yang sehat. Ya. So diberkati Tuhan, so berdoa, Amin. So baca firman. Kalaupun yang sakit, semoga cepat sembuh. Bae. Hati yang gembira adalah obat. Ya, semangat yang patah mengeringkan tulang. Jadi kalau kurang, tulang so kering, so gampang patah dia, toh? Sedangkan besi jadi kering, torang kurang mo kase akang minya. Baru dia basah ulang. Sedangkan apa? Sedangkan cingke kering, torang se kaluar dia dari depe batang. Kurang tinggal mo tunggu jual. Harga cingke turun. Nilam kering, sudah so mo olah jadi minyak. Jadi minyak. Jadi langsung. Kalau nilam baju kering, langsung dilipat. Lipat, disetrika, dipakai. Pagi-pagi bagini, senyum-senyum, ne? Iya, baku-baku. Mana senyumnya? Tatawa, toh? Pokoknya bikin tu suasana di dalam rumah senang-senang dang, toh? Meriah, dorang bilang. Nyanda sadap tau kalau di dalam rumah itu kong nyanda baku senang. Aduh, tu suasana nda enak skali, toh? Ada ganu di hatimu. Kong ngana kita mo protes pa ngana. Kiapa le, Tin? Masa Ola pe hari jadi kalamari ngana lupa? Ngana suami yang bagaimana itu? Kita curiga. Iya. Kage beso-beso ngana ada tamu, kong ngana bilang, "Sayang, bikin akang kopi dang." Iya. Mam. Mam, ada cookies di situ. Iya. Dia bilang, kamu bilang, "Say." Iya. Beb, beb. Beb, di situ juga tu, kopi ada di situ. Iya. Layani bae-bae ne, cinta. Kong tu tamang tanya, "Duh, ngoni dua do, sampe so umur bagini masih baku-baku pangge sayang, cinta, beb." Kong ngana bilang, "Baba diam kwa, ta so lupa depe nama." Sedang depe hari jadi ta so lupa. Hari jadi so lupa. Apalagi tu nama. Banyak yang bagitu, Tin. Ada pernah torang da pi bawa Bintang Radio tahun 2018 di Jakarta. Kong ada ta pe teman, depe cowok pe hari jadi dia so lupa. Dia so lupa. Kong kita bilang, "Ita kira," kong dia bilang, "Aduh, ta so lupa skali, kong depe hari jadi." Kong kita manyanyi, "Sedangkan ulang tahunku Kau tak ingat lagi. Mar katu yang penting ada sehat-sehat. Iya, yang penting dia sehat-sehat. Samua kan begitu, bersyukur. Kan nyanda samua ulang tahun harus dirayakan. Ya berdoa jo, toh. Kalau torang, apa, di tara sapa ngoni le? Ada tu pendeta-pendeta yang, apa, dorang kunjungan-kunjungan pendeta, pagi-pagi so ada. Jadi itu so bersyukur, so berdoa. So bikin ibadah pendek. Iya, ibadah pendek. Pagi-pagi bagini kwa, yang penting torang so menikmati suasana pagi dengan sukacita, so aman itu. Aman. Mo menjalankan aktivitas apapun torang jalankan, torang akan bahagia, toh? Senang-senang. Kalau belum mulai pekerjaan kong so mara-mara, muka-muka mara bafeto, tu banting-banting barang, nyanda ada guna kasiang samua itu, nyanda ada. Lebe bae banting tulang daripada banting barang. Iyo. Jangan banting barang, banting tulang. Iyo, kerja keras depe maksud. Kalau ngana banting tulang, banya ngana pe hasil, toh? Banya pemasukan. Banya pemasukan. Iyo, dong bilang, "Jang cuma babadiang kok, musti ada." Kong kurang tunggu-tunggu tu bantuan. Bantuan. Kage tes, tes, tes. Iyo, ngana kira bantuan. Toa babunyi. Pala, "Selamat pagi, selamat pagi. Masyarakat lingkungan 3. Iya. Ada pengumuman." Iko bangun. Bangun. Ada tidur iko bangun. Apa ini, kang? Jam 10, jam 10 sebentar. Iya. Ku bakumpul di kelurahan. Oh, iya. Apa ini? Karena mo bahas, mo kerja bakti. Paling dia bilang, "Ya no, ta kira le bantuan mo maso, tau kote kerja bakti." Langsung dia tidor ulang. Jangan, pokoknya musti bersyukur dan jangan terlalu mengharapkan yang tak mungkin. Nyanda ada guna. Barang memang katu kadang-kadang juga tuh, kadang-kadang juga torang lantaran ja ta tidor, apa, ta tidor ja ta lewat yang bangun. Lantaran kelelahan mungkin kan, kadang-kadang so jam Mar kita utu no, biar tidor jam 2, tetap jam 4.30 kita so musti bangun no. So tabiasa itu, Tin. Tarasa ngana juga begitu toh? Iyo. Karena so tabiasa ngana yang baober, ini pendengar so tunggu-tunggu. So tunggu. Dorang nintau torang dua, nyanda ja tidor butul. Mar so bagitu katu ini. Sama deng torang bilang, torang kan melayani pendengar. Iya, melayani pendengar. Karena torang ini corong masyarakat. Corong masyarakat. Torang menyampaikan apa yang menjadi keluhan-keluhan dari masyarakat, toh? Apa yang ada masukan-masukan untuk masyarakat. Supaya katu masyarakat juga bukan apa, selalu dorang kan, dorang bilang ada apa, membutuhkan apa, perubahan. Iya. Ada perubahan-perubahan. Ada yang so rusak-rusak dong sampaikan. Ada gangguan-gangguan ini dong sampaikan. Iya, betul. Dan selamat pagi yang badengar di Radio Kacil Denpasar, di RRI Digital, streaming RRI Manado, TikTok, di FB, deng di YouTube. Di YouTube. Apa kabar, dang? Ada bae-bae jo. Ada bae-bae jo. Ada senang-senang jo. Atau ada marah-marah. Atau ada sedih-sedih. Toh? Atau ada merenungkan nasib. Senyumlah kasih walaupun engkau sedih. Betul toh itu. Jadi torang pe topik hari ini tentang menjaga merah putih. Iya. Karena ini so tanggal Tanggal 7. 7 Agustus. Tanggal 7 Agustus, so pasang bendera jo. Jari tanggal 1, Tin, mar untuk lewat ada tu kampung cuma baru dua sto. Kita te belum pasang. Tara cari ta pe bendera dengan kita pe umbul-umbul meci da kase tahun lalu, kong kita su taru di mana so? Dua anak su urus to. Kurang mo beli baru jo ini to. Pe dapa ka sana, Tin, jangan ngana langsung pasang, strika dulu. Strika dulu ya, masa leba. Aduh, untuk batakuca-kuca. Untuk da lia sedang pa torang pe kampung, untuk lia, buka main dang. Pe dapa so langsung pasang. Aduh, memang kua. Takuca. Kuca-kuca. Biar nanti angin strika. Untuk bilang kalo dia nyanda, biasa dong bilang, "Tunggu jo tu, kalo dia so ujang." Oh iya, basah. Basah. Habis itu dia kering, dia kering, dia so ta strika. Mar, bukan main. Dulu reken torang pe pahlawan itu, dorang da merebut ini kemerdekaan. Sudah, jangan dulu ngana bahas itu. Torang mo salam juga yang ada di rumah. Di rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit. Di rumah-rumah tahanan. Iya, samua-samua. Selamat pagi. Pagi samua. Torang pe lansia. Oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng torang pe ade-ade samua. Apa kabar pagi-pagi bagini? Harus senang-senang, eh. Iya. Torang pe pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, diberkati terus, Amin. Diberikan sehat kuat. Iya, pembantu-pembantu presiden le, Tin. Iya. kabinet-kabinet merah putih, para menteri, para anggota dewan. Dorang katu membantu presiden, to? Iya. Turung ka bawah pa torang pe daerah. Iya, torang pe gubernur, wakil gubernur, diberikan sehat kuat, diberkati terus dalam tugas pekerjaan. Amin. To? Wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, di kecamatan juga untuk Bapak Ibu camat, di kelurahan, di desa-desa, di kampung-kampung. Samua, samua. Samua sampe di lingkungan. Kapala-kapala jaga, kapala-kapala lingkungan. Jangan lupa lagi, Utu. Torang pe TNI Polri. TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Siap. Siap terus. Siap terus, nyanda pernah kasiang, nyanda siap. Betul. Walaupun dalam keadaan apapun dorang, untuk lia-lia bukan main, kang. Kalau untuk pe tamang-tamang tu Polri atau Angkatan Darat, Laut atau Angkatan Udara, dorang kalau dapat telepon atau dapat suruh apa-apa, langsung, langsung tino, tanpa bilang A, I, U, Mar, E, O. Kalau ASN dang? Nah? ASN dang? Kadang-kadang dong jaga ro kapala. Bafeto dulu. Mar dalam hati, Tin. Oh, ndak setuju. Nyanda perlu, nyanda pernah dorang ungkapkan. Ya mungkin dong pe bos bilang to, "Hei, Lauma, ngana coba ngana beking akang ini pemancar." Nyanda mungkin, "Oh, nyanda, Bos. Aduh, kita kwa ada urusan dengan ta pe meitua." Ya mungkin lah, langsung bilang, "Oh, iyo, Bos." Mar dalam hati, bukan main. Bunga, Bos, sabantar jo sore, Bos, supaya apa, iyo to. Kadang-kadang dia bagitu, dia menggerutu dang, dorang ja bilang, "Mar, kalau TNI Polri, Tin, kalau dorang so bilang siap, apa, biar le ada apa-apa le harus." Mar katu itu beda, no? Iya, itu beda. Itu katu ASN dulu-dulu, Tin. Dulu ASN, sekarang dengar-dengaran. Oh, dengar-dengaran samua. Kong pinter-pinter le dorang. Dorang kerja jam 7, masih 6.30 dong so datang. Karena apa? ASN dulu-dulu cuma ja pangge-pangge, "Oi, sekarang sudah kerja. Oi, manjo." Sekarang? Woi, sekarang ndak ada. Tes. Sekarang tes online. Online. Ngana memang, ngana musti ada pengalaman kerja paling kurang 2 tahun, Utu. Iyo, punya skill. Ngana mo tekuni ngana pe bidang ini, apa ngana memang ada apa, menguasai atau nyanda? Jadi pe datang langsung bergerak kerja. Bukan masih mo belajar-belajar. Iyo, ASN. Kalau ASN dulu kan belajar-belajar dulu, toh. Iyo, sama dia untuk no belajar penyiar dulu. Nah, kita abis, kita kan sebelum menyiar, sekretaris. Iya. Belajar no pegang laptop, komputer. Itu no. Toh, belajar dulu. Kalau untuk menyiar, dong bilang mailopen. Apa nih mailopen ini? Torang dang ada tes penyiar dang. Penyiar, ya. Kong lolos dang torang mailopen, baca berita. Baca berita. Bagaimana ngana mo menyiar? Ternyata kan tong dua lolos, toh. Lolos, katu. Lolos sampe baober. Sekarang katu. Eh, baober itu ada tes le torang. Iyo, cocok kali atau nyanda cocok? Ada beberapa orang da tes. Banyak. Cuma Utu deng Tin yang lolos. Ternyata torang dua kalau masuk tentara atau polisi lolos kok sebenarnya, langsung lolos itu. Mar torang dua kok nda maso, no? Ya pake uang pelicin. Oke, torang mo salam torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, petani, pedagang, toh? Guru-guru, sopir, guru-guru, dosen, dokter-dokter, perawat, nurse, iya, samua bidan-bidan. Yang di perjalanan, di kendaraan menuju ke tempat tugas ataupun mo pigi luar kota, atau mo pi pasar, atau ada urusan sadiki. Ya, hati-hati di jalan. Sambil badengar radio, torang musti, dorang bilang musti taru kira tu di muka. Kong torang mo salam yang ada di kobong-kobong itu, yang ada di terminal-terminal, di pasar-pasar, yang ada di pom-pom bensin, di bengkel-bengkel. Ya, yang sementara ada di apa, UMKM, UMKM. Selamat pagi. Di kapal-kapal, Utu. Kapal, parao, rakit, rompon. So tatamba le. So samua. Di bandara. Di bandara. Utu da dengar. Karena dorang ja badengar di sana. Utu da dengar, oh, so tatamba le ni syafaat. Di bandara-bandara, kata. Kantin-kantin pembangunan, jang lupa, Utu. Selamat pagi samua. Yang penting torang hari ini bahagia-bahagia jo. Dalam keadaan sakit, dalam keadaan kekurangan, atau dalam keadaan sehat. Kalau torang bahagia bersyukur, enak tu pikiran, enak tu hati, to. Dari torang yang akan menciptakan kwa itu. Samar tadi Utu dalam perjalanan, sampe di perampatan Jalan Toar, baku dapa itu Jalan Lumimuut, atau dari Lampu merah belum jadi toh, nanti jam 7 kita lewat. Dia jam menyala jam 7. Iyo, ini lampu kuning manyala. Kong Tin di tenga, kiapa ini so terjadi kemacetan? Ternyata ada opa bawa motor, opa da gonceng kasiang pa oma. Kong? Oma da bawa sayor kangkong, gedi, mungkin dorang makan tins to, dari pasar. Ah, deng tomat, rica. Ah, kong mogok di tenga, di perampatan pas di tenga. Ya. Utu bilang, "Ya." Utu kira ada komo lewat. Pantas ngana sadiki terlambat. Sadiki terlambat lantaran itu, lantaran stenga mati tu, kasiang. Nda ada petugas. Nyanda ada petugas. Polisi nda ada. Nyanda ada. Perhubungan nda ada. Nyanda ada. Oh. Biar spanggal. Kiapa ngana pangge tukang parkir jo? Kasiang kong ada, kasiang ada tu om turung to. Tu om kasiang tola. Utu le ada turung no, mar tu oto musim ya cuma apa? Se parkir dulu. Ya nyanda lama dang serta tu opa pigi, kong Utu bilang, "Ya, mo, ya sapu-sapu di dada." Salah-salah kasiang so orang tua. Ada tu nyong satu tu di mikro, mo bamara, Utu bilang, "Sudah jo." Iyo, torang pagi-pagi. Ya, namanya ini kan, samua ni mau mo kejadian. Mar kalo so terjadi. Dorang bilang, "Nintau le ko ini dinas perhubungan, kiapa sto kalo tiap hari bagini terus?" Utu bilang, "Ya, salah-salah kasiang." Kalo so terjadi begitu, so saling mempersalahkan. Nah, samua mo cari kesalahan, mo cari kebenaran. Iya. Mar tu di lampu merah ko itu, perampatan itu ko dorang bilang, mungkin sto dorang nyanda mo ja beking lampu-lampu ijo, kuning, merah. Supaya cepat. Supaya cepat. Mar sebenarnya bahaya untuk perampatan itu. Kalo dang dorang mau baku mangala, bagimana? Beking ko ka sana, iyo to. Dari kata jam 11 malam sampe jam 7 pagi, baru dia, dan jam 7 pagi baru dia manyala. Manyala kata tu tiga lampu. Tadi tau dong, ada depe arti atau ada depe maksud dan tujuan, torang nda mangarti. Karena Utu deng Tin bukang perhubungan, Utu deng Tin bukang lalu lintas. Bukang polisian lalu lintas. Mar yang pasti katu torang kalo lewat situ musti hati-hati. Iyo to, jangan sampe terjadi hal-hal yang torang nyanda inginkan. Kalaupun mo capat-capat, biar mo capat-capat mar lia-lia. So musti hati-hati. Tu keadaan kendaraan yang kalo jam-jam sibuk kan banyak skali to. Apalagi kalo so terjadi kemacetan, so banya yang bafeto di situ. Itu stres itu dia muncul di saat seperti itu. Jadi stres karena mo capat. Iya, ya. Itu no tu kejadian tadi. Ya, yang pasti katu torang juga samua kalo so mo dalam perjalanan, so musti lebe hati-hati. Iya, harus berhati-hati. Jangan torang, apa, marah-marah, torang nyanda ada kesabaran di jalan. Harus sabar. Sabar. Karena kalo terjadi musibah atau apa, torang juga samua ni mau jadi to. Samua ni mau, iyo, mar kalo so tiba-tiba, karena itu apa, mo suka capat-capat, padahal sebenarnya sandiri yang salah, nintau bagi waktu. Itu waktu musti ator bahwa ngana jam bagini musti ada di tempat tugas, berarti ngana kaluar rumah jam berapa, karena takut jangan macet di jalan, gitu. Lantaran ini kota Manado ini oto atau kendaraan so banyak skali. Banyak skali, mar jalang nyanda tatamba. Nyanda tatamba. Oto tiap bulan tatamba. Tapi jalan bagitu-bagitu. Iyo, aduh, banyak yang, ya, aduh, kalo mo pikir, kalo tu jam-jam, apalagi so mo memasuki jam 7, Tin, banyak yang pergunakan kesempatan. Maksudnya? Banyak dengan tu oknum-oknum dan apalagi kalo tu oto-oto yang ada berplat nomor laeng, babunyi kemari di belakang. Oh, totot. Dong ja pake tu, titit, titit, totot, totot, totot. Padahal itu dong beli sandiri, kamu tu. Iyo, kadang-kadang Utu pe harga belakang. Harga begini, motor, Utu. Motor atau mikrolet. Utu bilang, "Aduh, ini kalo nyanda apa, polisi bawa anak sekolah, ibu so terlambat mo pi pasar." Iyo, to, mar, iyo, Utu pe harga belakang. Bukang. Iyo, bukang. Ternyata itu tu bagitu. Kok musti ada umpamanya polisi-polisi ini cuma khusus polisi tu klakson itu atau apa, iya, kan to? Itu apa, klakson begitu kan ada depe aturan. Dia cuma, apa, yang pengawalan toh, kemudian ambulans, begitu. Jadi nyanda semua masyarakat yang bisa menggunakan itu toh. Iyo. Lain kali kalo lantaran keadaan macet, kurang tot, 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 tot. Ih, Utu bilang, "Sabar jo, na tarbang jo dah." Iyo, mar kalo di dalam keadaan macet begitu, torang kesabaran torang utamakan. Dibutuhkan kesabaran. Karena kalo nyanda, ya no. Abis, dorang bilang. Mar kita bilang kemarin juga, kemarin di apa, Unima dang, Universitas Negeri Manado. Negeri Manado. Di Tondano. Ada seminar. Oh, ada seminar. Yang ada pimpin ini Rektor Yosep Philip Kambey. Oh, Pak Yosep. Jadi dorang ada bekerja sama dengan Komisi Kejaksaan Republik Indonesia. Seminar apa itu, Tin? Iyo, di gedung Training Center Kampus Unima, Tondano. Kita juga bilang begini karena pendengar di Unima sana banyak sekali. Banyak sekali. Jadi, apa, dorang ada bikin seminar dengan Ketua Komisi Kejaksaan Republik Indonesia. Oh, bagus. Pujiono Suwandi. Jadi dia ada bilang kata, apa, untuk pemberantasan korupsi ke depan mustahil kalau tanpa perlawanan. Wah, biasa itu kan, kalau, sedangkan orang kan perlu tu kemunafikan. Kadang-kadang torang memang so beking, mar pura-pura, "Kiapa ngana da lia torang da beking ini? Kiapa ngana da lia torang da ambe?" Padahal memang dia da ambe sandiri itu. Dia harus lawan. Iyo. Bela diri kok. Bela diri, pura-pura dang, kura-kura dalam perahu. Pura-pura tidak tahu. Jadi katu itu mar bagus juga toh. Iya. Dorang lakukan ini, jadi katu ada apa? Dorang ada hadirkan beberapa narasumber untuk membicarakan dari apa, kejaksaan, Kejaksaan, dari Unima lei mungkin. Dari aparat kepolisian mungkin toh. Unima itu besar sekali, kote, Tin. Besar. Utu pe anak kan kuliah di situ. Iyo, baru katu mahasiswa baru. Bilang pa Keisha, kalau ada dosen yang lama-lama tanda tangan, lapor pa papa. Nanti papa bagi di Baober. Dia kan maso di ekonomi, da maso teknik kasiang, mar nyanda lulus. Jadi terpaksa maso di pilihan kedua. Utu bilang bukan main, da nae kamari dari apa, dari Boulevard Tondano tuh. Iya. Nae gunung, Tin. Utu bilang bukan main ini Unima pe basar sekali, kote, depe lahan. So itu di situ banyak yang biking apa, tampa-tampa kos. Tampa-tampa kos. Karena mahasiswa dari luar juga banyak itu. Banyak no, itu Utu bilang bukan main, bukan cuma daerah Sulawesi Utara yang kuliah, ternyata dari seluruh Indonesia. Mar katu ya so bagitu. Dorang bilang mahasiswa baru to. Iya, iya. Jadi Utu bilang, ya Utu tanya pa dia, "Kong, sama deng torang dulu ada ospek to?" Iya. Dia bilang, "Oh, so nyanda, so bukang ospek itu, Pak. So apa sto dia da bilang, so ini, ini, ini." Mar Utu bilang hati. Pengenalan, pengenalan siswa. Iya, sama deng MP, mahasiswa baru pokoknya depe terakhir dan itu. Sama juga kalau di SMA juga begitu dong, so biking surat sama deng dulu, musti cako rambu, pake tas plastik, musti cari batanda tangan pa ketua OSIS, senior-senior, pa torang pe senior, so nda ada tu bagitu. Iyo, so boleh. Walaupun katu memang mungkin ada pengenalan-pengenalan kampus, iyo to, pengenalan fakultas, atau pengenalan-pengenalan bagimana sto ngana pe deng temang-temang. Harus itu katu musti ada. Cuma dorang, Utu lia di Unima itu, dorang ada seragam dang. Iya. Jadi so musti ada pake seragam, pake syal, kata Utu bilang, "Iko-iko jo." Iyo to. Iko jo apa dong pe aturan. Apa yang dorang, dong pe aturan. Namanya aturan musti iko katu. Musti iko. Dan aturan itu bisa juga dilanggar. Kadang-kadang. Depe nama pelanggaran itu kalau bukan dilanggar. Torang kembali ke topik. Menjaga merah putih. Menjaga merah putih. Lantaran sekarang so dekat tanggal 17. Dekat tanggal 17. Jadi bendera merah putih itu merupakan simbol identitas, jati diri bangsa, toh? Jadi dia mengandung filosofi sangat mendalam. Iya. Jadi torang ingat bendera yang nantinya akan dikibarkan lagi, yang so pasang-pasang di kampung di tanggal 17 lagi di lingkungan-lingkungan. Bagaimana torang musti, apa, menghayati bagaimana itu perjuangan para pahlawan. Dulu dorang merebut. Dorang ikhlas, rela mati demi menjaga, membela, dan merebut dari tangan penjajah. Torang do cuma pasang bandera le. So susah. Kurang da mara-mara. Aduh, mo pi cari le ko tu tiang bandera, mo pi potong bulu. Kaluar doi le. Kaluar doi mo beli. Malas mo pi kobong, mo pi potong bulu. Beli jo. To ada Utu ja lewat dang. Ja lewat dari Tondano. Banyak skali ja bajual di pinggir jalan. So gaga tare. Mar Utu bilang, ator ke sana bae-bae, iyo to, supaya ko jadi pemandangan indah, biar ngoni bajual dang. Mar ada di pinggir to. Banyak orang katu ja bawa beli talia ja singgah-singgah. Satu-satu paket dorang ja bilang, satu umbul-umbul, satu bandera merah putih. Iyo. Jadi bagaimana katu cara kita apa menghormati bendera merah putih to? Iyo. Cara ini masyarakat yang misalnya, torang kase hormat, to? Penghormatan. Di saat torang berdiri harus berdiri tegap. Iya. Ada orang mau menghormat bendera, tu kaki satu ta, dong bilang tamaruku sadiki. So itu. Ya, hormat bendera itu harus benar-benar badiri tegap, to? Kong ngana pe tangan kanan ngana musti sikap sempurna. Meluruskan lengan ke bawah. Dan mengepalkan telapak tangan. Iya. dan ngana pe ibu jari itu menghadap ke depan. Jadi ada depe cara itu menghormati ini. Mudah-mudahan jo, katu kalau mo upacara nanti, Mbak, itu depe cuaca juga apa, mendukung. Jangan sampe kalau kita suka upacara sama deng ini. Mendung-mendung. Supaya nyanda laeng batutu deng payung. Lenso, payung dong tako. Batutu deng jari dong pe, aduh, tapi skincare ini do, aduh, baru, baru lagi mahal punya ada perawatan, skincare. Kong so mo kana panas. Aduh, kita baru do da oles. Iyo to, baru da oles do, tapi apa pe skincare? Kong bagimana dang ini? Serta hormat bendera, dua tangan dia kase nae. Karena apa? Pake skincare itu musti lia-lia. Jang pake skincare yang ada, apa, bahan kimia. To? Kalau ngana taru kira, kalau skincare kong kanal panas kong dia merah, harus dipertanyakan itu. Dorang yang tahu dulu tu pahlawan yang ada skincare. Nda ada skincare dorang. Sedang Ele pake badak mar nyanda dorang. Kadang cuci muka le nyanda. Kalau dulu badak nyanda, belum kenal badak, so masih depe nama masih pupur. Ah, pupur deng badak sama itu. Jadi apa yang nyanda boleh torang lakukan kepada bendera merah putih? Bagaimana itu? Jadi masyarakat itu dilarang melakukan tindakan seperti merusak, merobek, menginjak-injak, membakar atau tindakan lain yang menodai, menghina atau merendahkan kehormatan bendera negara. Itu no, lantaran kata bendera kan itu kan itu negara, torang musti junjung tinggi. Lambang negara. Lambang negara itu. Torang juga kalau Utu ja base turung bandera, Tin, nyanda pernah Utu suka lipa di tangan supaya katu dia nyanda sentuh di tanah. Iya. Jadi bagitu kalau biar mo buka kan ada biar tafia-fia di tanah. Ada tu lain ta lia kalau so se turung tu bandera dong kase di tanah to. Iyo. Dong se miring nang tu tiang yang ada pasang. Itu jangan pandang enteng, biar pasang di rumah itu harus hormati. Memang katu ya, orang juga beda-beda. Tapi usahakan dang tu bandera itu torang hormati. Karena bendera ini kan, bendera merah putih ini kan sebagai simbol identitas jati diri bangsa. Iyo. Yang mengandung filosofi sangat mendalam. Sedang orang lain jo di luar bukang bangsa Indonesia. Kalau torang di olahraga, arena olahraga bagitu dang, sebelum mulai pertandingan, ja badiri to menyanyikan lagu Indonesia Raya. Dorang saja badiri. Serta dorang dapa medali. Menyanyi lagi lagu itu. Sama-sama. Kalau dorang tahu, tetap dorang hormati kata torang, apalagi torang Indonesia. Jadi itu arti dari menghormati bendera itu, kadang torang nda tahu. Bendera itu nimbole menyentuh apapun di bawahnya. Jadi itu dong ada bilang menyentuh tanah dang. Tanah. Tanah atau lantai atau air atau barang-barang lain bagitu. Tidak boleh dikibarkan datar atau horizontal, tetapi selalu dikibarkan tinggi dan bebas. Coba torang so pasang bandera, Tin, torang kalau lia, udah gaga skali, jadi gaga. Mar Utu ja lewat kamari, itu kan dari Tondano. Ada juga tu kantor-kantor, Rupa kepedulian kurang. Belum talalu, no. Ada juga tu Nanti so dekat-dekat baru dapa lia. Iyo. Ada katu kantor-kantor lengkali Utu bilang, "Aduh, tu bandera so robek kacili, so keas." Ganti, tiap tahun ganti jo kwa. Berapa kwa depe anggaran itu? Kalau nda ada anggaran, nu sudah bos pe doi saja kaluar. Korban. Boleh berapa kok satu bandera? Aduh, nyanda mahal-mahal amat. Itu aja kok repot. Aduh, banyak, Tin. Utu ja lia kamari di kantor-kantor yang Utu bilang bukan main, ini pemerintah kabupaten punya, apa, kota, pemerintahan kota pe kantor kan, masa ini ada mo ganti ka sana. Musti lia bae-bae kasiang. Depe ukuran kalau kantor itu nimbole kecil. Nimbole kecil. Depe ukuran harus besar, sesuai deng depe tiang, to? Mar ada satu kantor, satu kantor memang depe kantor masih kecil. Utu ja lewat dang di bagian Tomohon sana. Ih, depe bandera le kacili. Tu lewat dang bukan main dang. Pe botu skali dang. Coba kalau kepala dinas dengar ini Baober, kong kepala dinas haga ka sana ka atas. Kalau kepala dinas lia kong bandera kacili, oh, berarti ganti ka sana. Berarti kita tu Utu udah bilang. Bukan, ini di kantor ini, Tin. Kantor. Dinas-dinas. Aduh, Utu bilang bukan main dang. Coba kok kasiang. Iyo to, kalau bupati atau wali kota pi berkunjung kamari di dinas-dinas, tegor akang ka sana, ganti akang kamari dengan apa? Iyo, masa le kok mo bli bandera le kong pe susah. Iyo. Setiap tahun ganti, kong jangan talalu kacili, pe kong judu skali lagi. Jadi bendera merah putih yang merupakan bendera negara Indonesia to, dia memiliki makna filosofis yang dalam. Jadi warna merah itu melambangkan keberanian, semangat perjuangan, dan nafsu duniawi, sementara warna putih melambangkan kesucian, kebersihan, dan spiritualitas. Iya. So itu dong ja bilang merah berarti berani, putih berarti suci. Suci. Merah putih berarti berani suci. Iya toh? Jadi secara keseluruhan, bendera ini mencerminkan semangat persatuan, keberanian, dan kesucian dalam perjuangan bangsa Indonesia. Iyo. Ini katu udah torang dang, ini beto di pe topik menjaga merah putih, bukan menjaga rupa ayang, mo jaga-jaga dia atau mo jaga rupa anak torang. Jaga, kase makang. Kase makang. Nyanda. Ini torang menjaga di pe kewibawaan. Co ngana lia kalau abis, kan tu bendera dari tahun 45 masih ada toh. Masih ada. Biar dia so keas mar tetap nda dikibarkan. Kurang ja duplikat, yang ja se kibarkan. Co ngana lia. Kalau ini so penurunan bendera, toh, ini Paskibra so bawa. Iya. Ini pembawa bendera ini. Iya. Dia bawa, abis itu dong bungkus bagus-bagus, toh. Dorang ja masih jaga. Karena bilang Paskibraka memang, aduh, kalamaring untuk di Sementara latihan-latihan dorang. Latihan-latihan, kong Bapak Bupati apa, Robi Dondokambey kalamaring ada pigi di apa, dorang sementara latihan. Untuk bilang, "Aduh, kiapa ini pe banya oto?" Oh, Pak Bupati Minahasa kote ada. Mungkin bagitu katu, jangan katu ngoni ja se biar. Tu anak-anak so tapanas-panas, so ele minum sto nyanda. Iya. Kong lia akang kasiang tu pejabat-pejabat ja pi kase semangat tu anak-anak yang sementara latihan untuk mo upacara tanggal 17. Kong ja perhati. Karena dorang murid-murid yang terpilih to. Kong perhatikan kasiang dorang pe menu makanan, vitamin, supaya dorang tanggal 17 nanti sehat. Sehat-sehat. Iyo, tu kuat. Iyo. Jang kasiang kalau ngoni so nyanda perhatikan, pe 17 te, kiapa dong so loyo? Iyo. Kong orang tua le bagitu, musti jaga dong pe, jaga dong pe kesehatan, dong pe makan, dong pe istirahat. Samua. Iya, oke. Oke. So 33 menit. Torang mo dengar dulu informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA di 0821 9583 5080, dan di TikTok, FB, dan di YouTube. Iya, torang pe topik tentang menjaga merah putih. Ada depe narasumber sabanta. Iya, baca dulu. Ada depe narasumber itu Pak Rivo Budiarto Koloalu, Koloai. Koloai. Pak Rivo Budiarto Koloai, APMSI. Dia sebagai sekretaris Kesbangpol Manado tu. Kemudian ada Pak Hervin Ahmad. Dia sekretaris DPPI Manado. Kemudian kong ada, ya, torang pe gadis cantik, Graciela Rumokoy. Dia Paskibraka Kota Manado. Dan torang pe host ada Pak Audi Kandores. Ya, itu. Oke. Oke. Yuk. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Nantikan RRI Fest 2025, tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Nantikan RRI Fest 2025 tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Yuk. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Dan topik hari ini tentang menjaga bendera merah putih. Menjaga bendera merah putih. Sebelum itu, torang mo baca dulu ini dukungan sponsorship kegiatan RRI Fest. Iya. So, ada pada situ. Ada di sini. Oke. Di WA, Utu, baca jo. Iya, ini ternyata banyak sekali so tamba, tatamba, kang. Iya. Jadi dari mana, Utu? Ini ada dari Jumbo Pasar Swalayan, Manado. Yang sponsor di kegiatan RRI. Jumbo, belanja jo di Jumbo. Mari torang datang belanja. Mari torang belanja di Jumbo. Ada rumah makan Rahang Tuna Om Iker. Tidak kalah depe rasa. Ada Rumah Kopi Kirana by Om Iker juga. Ada PT Pegadaian Kanwil 5 Manado. Bagade jo, di kalau so nyanda ada doi. Iya, mengatasi masalah tanpa masalah. Masalah. PLN Nusa Daya. PLN. Ya. Bayar tu listrik. Iya, supaya lampu nya mati-mati. Jangan dipake listrik kong nda bayar-bayar. Iya, juga ada PT Paragon Prima Karya. Kalau PT Paragon Prima Karya ini, dia kosmetik. Kosmetik Wardah. Lantaran boleh sto kase akang pa Tin. Iya, lantaran banyak orang kata ada batanya jadi bilang, iya, ini apa itu? Kosmetik, ini. Kemudian? Kemudian ada air mineral HZO. HZO. Oh. Jadi kalau mau minum air mineral, jangan lupa HZO. HZO. Mar itu Tin pe langganan ja beli, kalau ada acara, HZO kita ja beli. Iya. Ini ada juga Bank Indonesia Provinsi Sulawesi Utara. Mari kita tukar uang yang rusak-rusak ke Bank Indonesia. Khususnya torang menabung, toh? Betul. Ada juga PT Rebaka. Rebaka. Rembaka. Rembaka. Itu juga kosmetik kecantikan. Kosmetik. La Tulip. La Tulip. Oh, kalau dulu dorang ja bilang La Tulip. La Tulip ini. La Tulip, kang, itu. Jadi terima kasih untuk yang sudah mendukung ini kegiatan RRI Fest ini, yang sudah sponsor, yang torang so baca. Iya. Torang mo baca sampe tanggal 30. Iya. Yang menyusul boleh juga. Silakan. Jangan sampai terlambat. Jangan sampai terlambat. Kalau Anda, apa, menjadi sponsor untuk acara, apa, RRI Fest, berarti memang ngana pe produk-produk akan lebih laku. Iyo, lebih laku karena Utu deng Tin yang kase promosi. Ya. Banyak pendengar. Kalau ngoni mo suka lia Utu deng Tin pe suara mo promosi ngoni pe produk, boleh. Kurang kok baku ator itu. Ini, ta baca dulu di TikTok pe banya, ya. Iya. Dari apa ini, Kawanua. Kawanua. Semangat pagi Tante Tin deng Om Utu, salam dari Jakarta, kata. Ya, terima kasih. Ini dari Meini, Meini Kolbur. Tante Tin, ini listrik di Sangihe mati lampu terus. So sama deng roko mati pasang. So mo beberapa bulan, kata. Iya. Padahal ada, mudah-mudahan jo cepat tertanggulangi, kang. Dari Papi Yanes, for TNI dan Polri, kalau ada yang mengibarkan bendera lain selain bendera merah putih, langsung ditangkap saja. Langsung ditindaki. Iya, toh? Lanjut, Utu. Iya, ini ada dari Hani. Selamat pagi, Om Utu. Pagi-pagi. Om Ober deng Tanta Ober, Tanta Tin. Kiapa ngoni se nama Om Ober pa tong dua deng Tanta Ober? Ngoni kira tong pe nama Ober? Tadi dang kita da lewat kata di prampatan Toar itu. Memang ada terjadi kemacetan. Om Utu, bukang oma deng opa. Itu kote tu om kata tukang bajual sayor. Oh, berarti ada berapa motor kang ada macet di situ. Oh, tukang sayor kata itu. Terima kasih. Jadi di situ memang sudah terjadi kemacetan-kemacetan. Selamat pagi, salam dari Makassar. Tolong bahas torang pe topik, eh. Ya. Menjaga merah putih. Merah putih. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Shalom. Merdeka. So 80 tahun kang merdeka tu NKRI, mar depe rakyat dapa lia belum merdeka no. Masih banyak masyarakat yang masih belum dapa itu pemerataan. Contoh kecil di lingkungan, masih banyak masyarakat yang mengeluh pa kepala lingkungan soal bantuan. Jadi belum merdeka butul kang. Maaf nih dari Om Burs. Itu kata belum merdeka karena bantuan tidak merata. Tidak merata itu karena bantuan. Dari Egen, selamat pagi Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Tentu sebagai masyarakat torang harus menjaga dan menghormati itu merah putih. Mar skarang ada juga bendera-bendera alias umbul-umbul yang so laeng. Biasanya bendera merah putih, mar ini rupa tengkorak, ada ikang ayang di bawah. Mar itu kenapa tidak sampai ditindaki? Terima kasih dari Egen. Pagi Om Utu deng Tante Tin, kalo tidur malam jam 2, kong bisa bangun jam 4 atau jam 5, itu depe bahasa orang IPA, depe nama jam biologis tubuh. Oh, ada juga dang, kang. Karena sekarang cuaca didominasi hujan. Jadi hati-hati for yang mo cari bambu for umbul-umbul deng tiang bendera ne. Iya. Makase banya dari Rene di Talaut. Oh, jadi memang ada juga. Selamat pagi dari Koni. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang merah putih, apalagi torang kan sudah memasuki bulan Agustus. Iya. Kur cuma re kasiang satu bulan satu kali le mo pasang, kiapa kong torang masyarakat ini pe lama skali. Ada juga yang belum pasang sampe skarang. Terima kasih Tante Tin deng Om Utu. Basein ini Koni, basein pa Tante Tin. Apa dia bilang? Belum ada yang belum pasang kata. Dari Yohanes Sampul. Salah satu bentuk penghormatan pada bendera merah putih, tiang bendera cat akang katu supaya bagus. Iya, oh, betul. Iya. Mar Utu belum cat, nah. Ini pe lama, ah, sudah, kita buka ulang. Selamat pagi. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu dari Abigail. Bicara tentang merah putih, memang katu torang juga tinggal, apa ini, melaksanakan tugas sebagai warga negara. Torang pe oma opa dulu yang merebut. Kong torang mo pe malas-malas le, so talalu le. Terus menjaga. Ini, selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu, maaf ne, di luar topik. Jadi mohon untuk pemerintah khusus di pusat harus keluarkan undang-undang kalau orang-orang yang apa, apa ini, cuma membu orak TID. Lanjut, orang-orang tidak bersalah harus tahang sampe tua supaya dia nya mo bekeng ulang. Makase dari Victor Tinenta di Victor, WA bagus-bagus kwa. Sa so nintau mo baca ki pusing. Dia bukan, dia da tulis dari kalkulator berarti. Ini dari Jolly Roger. Pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi. Salam sehat samua ne. Iya. Merah putih itu wajib torang jaga. Jangan cuma ja jaga perasaan orang laeng, apalagi jaga perasaan istri atau suami orang. Ca gampang itu. Bagitu jo ne, terima kasih. Iya. Dari Jolly Roger. Ini salam Tante Tin deng Om Utu. Ba Ober dari Bu Dei Suot di Suot Mundung. Ya. Sea Mitra. Mantap ni tema. Betul skali, bendera deng depe tiang harus sesuai. Mar kalo bendera bola kaki, wow, ukuran satu kampung. Depe apa, so mo tatutup tu gunung. Jadi katu mari se bendera yang betul-betul untuk menghargai NKRI. Ya. Pendengar, kalau ba SMS, depe singkatan, singkatan yang butul-butul, eh. Jang bikin singkatan mau gue, semau gue. Kadang-kadang torang nya mangarti. Iyo, ntau singkatan begitu. Torang kasiang so zaman jadul. Bukan, bukan jadul. Depe singkatan salah. Salah. Ada dari Uki Men 31. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Berhubung menjaga merah putih, ini lagi viral di Indonesia, banyak rakyat yang pasang bendera topi jerami yang viral. Dorang bilang kata terlalu suci kata merah putih di negara Konoha ini. Merah putih berarti suci, to. Apapun itu, merah putih adalah simbol tumpah darah untuk kemerdekaan Indonesia. Semangat, bangsa Indonesia. Oke. Iya, ini dari Vilponto Onis. Selamat pagi. Pagi. Tante Tin yang manis sama Om Utu yang ganteng. Iya. Semangat terus, semakin jaya RRI Manado. Terima kasih informasinya, bacarita tentang merah putih di Tamara dari tanggal 1 so pasang. Makasih. Hadir dari Tamara, iyo. Iya. Berarti kan depe pemerintah setempat so kase pengumuman. Mulai tanggal 1 Agustus, silakan pasang bendera dan umbul-umbul, begitu. Ada dari Wulan. Selamat pagi, Ba Ober. Iya. Tante Tin deng Om Utu. Tadi tada dengar di oto, Om Utu da bilang, ada dinas yang pasang bendera pe Kanino. Ta so tau itu, tada lewat akang tadi, tada lia. Ma ta mo bilang pa Om Utu, jangan depe kepala dinas so mo dapa dengar. Terima kasih ne. So itu betul musti kalau kantor kwa kase pasang tu bandera yang sesuai. Terima kasih. Ini di TikTok semua banyak salam-salam. Ini bukan acara salam-salam, eh, acara bahas topik atau ada hal yang disampaikan, eh. Boleh salam, lanjut lagi dengan menjaga merah putih. Iya. Bahas tentang itu, ne. Yo. Kiki di Bitung. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Selamat pagi. Kita kwa ada lewat di kampung-kampung dalam kota, belum pasang bendera merah putih. Banyak. Padahal ada imbauan pasang bendera merah putih mulai tanggal 1 Agustus 2025. Padahal itu para pahlawan ada berjuang bukan nanti 17 Agustus, tapi itu pahlawan so berjuang untuk mempertahankan kemerdekaan jauh sebelum 17 Agustus. Iya. Nanti sampe baru dinyatakan merdeka 17 Agustus tahun 45. Mohon sto himbau ASN dan lain-lain di kampung pasang bendera lebih dulu supaya itu masyarakat baku iko pasang. Terima kasih. Terima kasih. Merdeka. Merdeka. Ada dari Intan Ayu Widya Asri. Widya Sri. Selamat pagi, Pak Baober dan juga Ibu Baober. Cuaca di Kolongan mendung. Untuk menjaga bendera merah putih tetap berkibar, kalau bukan kita semua, siapa lagi? Kalau bukan warga negara Indonesia, apakah warga negara lain? Terima kasih nih, Om Baober deng Tanta Baober. Iya. Dari Intan Ayu Widyasri. Ini, selamat pagi Tante Tin, Om Utu, salam hangat Bitung mendung. Matahari belum muncul. Hari ini lansia di Sonder, Oma mau pigi, mar cuma ikut ibadah jo. Iya. Oma so pasang bendera dan umbul-umbul. Salam dari Oma Welmina Sumampu. Oh, Oma so pasang. Ada pertemuan lansia sto di Sonder ka, Oma? Mar Oma so pasang lebe dulu kata sebelum pigi. Bukan main, sila Oma da bakuriki pasang le sebelum kaluar rumah. Iyo to. Ini ada dari Nona Yulita Rompas, Tondano. Selamat pagi, Tante Tin. Iya, pagi. Pagi juga, Om Utu. Cuaca di Kiniar, Tondano masih mendung no. Menjelang hari ulang tahun RI ke-80, mari torang kibarkan bendera merah putih di depan rumah. Mari lia bae-bae, ada bendera yang so robe, kong torang pasang le. Terima kasih, betul. Selamat pagi, Baober, Tante Tin yang baik hati, Om Utu yang baik hati juga. Ya. Salam sehat dan merdeka. Amin. Ini Keke Wondal Taran 1 Tondano. Selamat menyambut hari kemerdekaan bangsa Indonesia yang ke-80 tahun. Sekali merdeka, tetap merdeka. Makasih. Keke ada suruh bahas ini bendera merah putih. Ini ya dari Ria. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu, dengan tema menjaga merah putih. Tentu dengan semangat 45, torang samua bangsa Indonesia cuma le mo pasang pe lama skali, kang. Susah le. Iya, untuk menjaga merah putih, torang bukang sama deng menjaga apa, ayam atau menjaga bebe atau apa, itu menjaga torang pe jati diri. Kalau berarti bendera dorang so remehkan, torang pe jati diri juga sangat diremehkan. Mari, torang junjung tinggi merah putih itu sebagai semangat buat torang. Terima kasih. Iya. Dari Ria. Selamat pagi, Baober. Memang bendera merah putih harus dijaga. Makanya, biar warna so kabur tetap disimpan dan dikibarkan. Tapi herannya, Tinggi tiang bendera tidak seragam. Sehingga ada tiang pendek benderanya besar dan tiang tinggi benderanya kecil. Ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Baober. Pagi, pagi. Tante Tin deng Om Utu. Merah putih benderaku. Mari torang pasang bendera. Jangan malas. Kalu bendera Piala Dunia, pe laju ngoni mo pasang. Terima kasih ne. Dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, Baober. Salam sehat dari Agustin Dumano Winetin. Yo. Bicara merah putih so pasang dari tanggal 1 Agustus. Kong masih ada yang belum pasang bendera. Dia ada tanya akang kiapa belum pasang. Alasan bendera so keas kata. Tunggu mo beli dulu kata. Kong kita kase kita punya no, lebe bagus itu jo. Makasih. Terima kasih juga. Kalau ada lebe baku berbagi jo. Iya. Jangan botu dah. Terima kasih, selamat pagi dari Vinci. Kalau torang, apalagi torang yang ada di wilayah Bola Mangondo, kata sudah, so banyak yang pasang, tapi banyak juga yang belum pasang. Cuma hati-hati, banyak juga yang papancuri bandera skarang. Nintau cuma bandera reken cuma 35 ribu satu, dorang mo pancuri le. Oh, mato. Terima kasih dari Vinci di wilayah Selamat pagi narasumber RRI Manado, salam sehat. Topik merah putih dari Om Esong. Sekarang lagi viral, viralnya bendera One Piece. Iya, One Piece. Saya sebagai warga masyarakat Indonesia bukan membela dengan adanya bendera tersebut, tapi itu suatu sindiran tegas kepada pemerintah tentang hukum di Indonesia. Hukum cuma berlaku bagi orang-orang lemah, sedangkan mereka yang punya jabatan dan pemerintahan hanya duduk manis. Sedangkan kami orang yang lemah, yang taat pajak selalu diprediksi ketika kami memberikan demokrasi untuk mengkritik pemerintah yang hanya menikmati enaknya saja. Ya. Kapan Indonesia ini mau merdeka? Kaum lemah masih dipojoki. Gitu. Ini ada dari Petrus. Selamat pagi, Baober. Pagi, Tante Tin deng Om Utu. Tentang menjaga merah putih, kiapa kang dulu waktu zaman masih presiden apa sebelumnya, banyak torang ada kendaraan-kendaraan so pasang bendera di kendaraan. Bendera kecil. Bendera-bendera kecil. Baik itu motor, sampe Utu pe bendis to da pasang. Iyo, betul. Jadi samua kendaraan ada pasang. Tapi kenapa sekarang, kang, untuk menjaga merah putih cuma mo pasang le pe lama? Terima kasih. Iya. Betul, kang, so dulu pe ada oto-oto, samua. Motor. Selamat pagi, Baober. Bicara topik menjaga bendera merah putih sebaiknya sama dengan Orde Baru. Siapa nyanda pasang, besoknya menghadap di kantor Koramil. Hasilnya tidak ada yang tidak pasang dibandingkan Piala Dunia sampe di pohon tinggi dari Pak Sagai di Kota Bitung. Iya, ini dari Uni. Selamat pagi, Baober. Menjaga merah putih. Iyo, mar skarang, kalo dengar-dengar, sedang rekening nganggur 3 bulan diblokir oleh negara. Tanah nganggur 2 tahun disita oleh negara. Aduh, kurang kage janda dengan duda yang nganggur, dorang kase biar ini, supaya nyanda ada kata yang mo paduli pa dorang. Terima kasih. So nyanda, Presiden so sampaikan bahwa tidak ada lagi tu rekening yang apa, nganggur. Iya. Itu kan depe maksud kan itu bukan lagi mo disita, nda. Iya. Maksudnya ada depe persyaratan, mar tetap mo, kalau torang mo ambe tetap ada, mar tapi Presiden so membatalkan bahwa tidak ada lagi begitu. Ada, lantaran so pe viral, kan? Tante Tin, kita sama deng Tante Tin, itu bendera kita masih mo cari dari itu samua baju di rumah, samua kita ada kase di karong. Kong karena ada mo ator ulang, deng di kantin kita cari-cari, nda dapa. Kalau nda dapa, kita so mo beli bendera baru, iyo sama, tapi pemikiran begitu. So mo beli sabantar. Ada dari Kiki, "Selamat pagi, Indonesia. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Perjuanganku lebih mudah karena melawan penjajah, tapi perjuanganmu lebih sulit karena melawan bangsamu sendiri." Itu kata-kata dari Soekarno, presiden pertama Republik Indonesia. Oke. Ini dia ada video tu otobox, sedangkan otobox pasang bendera, eh. Itu, no. Pa depe belakang. Besar le dong dia pasang. Apa ini? Lanjut. Oh, ini ada. Selamat pagi, pagi. Dari Amon. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Biasanya torang juga sebagai warga negara, kalau katu so dapa perintah untuk memasang bendera, apalagi tanggal 1, pemerintah so umumkan to, mar pa torang pe lingkungan, itu no, pala yang kase umumkan, pala belum pasang. Kalau pala ada badengar, coba pala bangun, kong pi lia pa pala pe rumah. Apa so pasang bandera atau belum? Kalau belum, pasang akang pala dari Amon di lingkungan 3 kata. Ini di TikTok Siana Molimpung, Polimpung. Sehat selalu Tante Tin, Om Utu. Ya. Shalom Tante Tin, Om Utu. So bagus ada bahas tu merah putih. Yo. Ada tu masyarakat pemalas mo bapasang bendera. Merdeka dari Melse di Tandengan. Ada dari Lina. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tentang menjaga merah putih. Kita semua harus kuat, saling topang dalam doa, saling menghargai dan saling menjaga. Aman Indonesia. Betul sekali. Ini pagi Ba Ober, luar topik. Ada di seputaran Patung Samrat Wanea, itu jalan balobang pe besar. So berbulan-bulan dorang nda perbaiki kwa itu. Bukan berminggu-minggu, mar berbulan-bulan. Jaga lewat di situ to tiap pagi. Iya. Kalu PU nda mampu mo bekeng, swadaya masyarakat jo polo. Lurah jo ambe inisiatif di situ, kita lia so ada sirtu. Paling banyak cuma mo pake satu sak semen. Kalu di dekat pa kita, kita mo bekeng kwa. Kita tiap pagi lewat situ antar anak skola di Smansa, macet dapa tako. Iya. Dari Heri di Pal 2. Ada dari Sutiono. Assalamualaikum, Tante Tin deng Om Utu. Bendera merah putih itu tetap di hati dan dipasang tetap di atas. Kalu tu di bawah, itu cuma gambar yang penuh makna, tapi itu kritikan. Seperti pemblokiran rekening, banyak juga pejabat yang korup ribuan triliun, utang negara tambah banyak kata. Jangan mempersulit, banyak nelayan juga yang cari ikan. Rakyat menderita. Semoga torang samua hidup dengan layak. Maju terus, merah putih. Oke, dari Stiono. Pagi Tante Tin deng Om Utu, ada mo bilang kalau di Ternate Tanjung, Jalan Ari Lasut ada pipa PAM bocor. Pipa PDAM kata bocor so berapa minggu ini. Depe air deras skali sampe banjir sepanjang jalan. Ya. Itu jo, salam dari Romeo di Samrat. Jadi, lapor di PDAM kalau boleh. Kalau PDAM nda badengar, so abis waktu itu. Oh, so abis. Ada dari Bianca. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi, pagi. Sekarang kita so paham. Tada dengar Tante Tin da baca tadi tentang arti dari merah putih. Terima kasih, Ba Ober. Iya. Masih ada le belum baca, kasiang. Oke. Mohon maaf, waktulah yang memisahkan kita. Minta maaf yang belum tabaca. Yuk. Baik di WA, di YouTube, dan di SMS, ne? Ya. Dan terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar, banonton di radio kacil, radio basar, di RRI Digital, streaming RRI Manado, TikTok, FB, dan di YouTube. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.